Janjati channel ni mokol kwlaio kha low quality it bai samung khlaijagwi tongmani. O samung wngkha Mungia kami English medium rwngnokni rwngphwrwngrokno watwi pamtwi phuru hwnkhe rwngnogo thang laisu khlai manya wngo hinwi hapang sebrimani rwngphwrwngnairokni bagwi quarter phiya. Bobo hai khlai samung khlaijagwi tong khoroksa phano mokol phiyoknai kwrwi. Aro khursathai kwlaio Mungia kami RD block habanok bai khopjak amchaini bisingo kwbangma hasteo sinai nuknai hinwi sinijaknairok kwbangma IPFT ni Supremo Cabinet Minister NC Debbarma, kwcham Cabinet Minister Mebar Kumar Jamatia, 29 Krishnapur Assembly ni MLA Doctor Atul Debbarma, Mungia kami RD block ni Chairman Sunil Debbarma, Vice Chairman Bikash Debbarma, Jonojati State ni President BJP, obo hai sinai nuknairok kwbangmano tongo o borokni amchaio, phiyaba borokni amchaio bobo hai khe samung khlaijagwi tong nainaphidi chini mangpili o. Yagulo kokdukni bisingtwi kwrwngna naimani samung khlainai barjao tongnai Tapos Das bai phiyaba katiwi thangnani naikha. Khapangni takhuk tai bukhuksong, tini chwng je koktwma thumnani thang tongo, kami amchaio tongnai tong kosong lukurokni bagwi sep phaimani. Low quality khe samung khlaijakmani haino hai chini mokolo. Mo lama nugwi mankha norok, mo lama, mo o lama no je Mungia kami RD block o thangmani. Yang twi BDO thango, additional BDO thango, dui block chairman, vice chairman, block chairman, borom gwnang mwchang Sunil Debbarma bai, borom gwnang mwchang vice chairman Bikash Debbarma. Phiyaba borokni mokol kwlaiya. O je lama kinaro o ruti, bon ruti chataya hai pokra pokri it, low quality it sokphaimani borokni mokolo kwlaiya. Tabuk khursathai khe mo se khapangni takhuk tai bukhuksong Mungia kami RD block ni under o, o block ni bisingo haste o jotoni kwbangkuk sinai nukna hinjaknairok. Borom gwnang mwchang IPFT ni Supremo NC Debbarma no khobwi 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni MLA borom gwnang sir mwchang Doctor Atul Debbarma, block ni vice chairman borom gwnang Bikash Debbarma, Jonojati State President BJP ni, borom gwnang Sunil Debbarma, IPFT ni bwkhak, mothani bwkhaktwi block chairman, borom gwnang sir Komol Koloi ni constituency, 11 Maharanipur Teliamura. Phiyaba yang twi malkhung bai lailio, bike bai lailio, borokni mokolo o ruti, o ruti chataya hai it nahagrani obostha. O ruti chataya hai it borokni mokolo kwlaiya. Tabuk swngthai khe mo se, o it jodi so sohor area o, general area o hwnkhe o it bai samung da khlai mankha mun? Abo se swngmung. ADC sengla, sanai kwrwi sengla, hinjakya sengla, khani muchungtwi, khani tongthoktwi. Oro to salni to kwrwi nahar naimani. Jai hok, chwng abo to khursana thangya, salni last jokhon plaster phuru, aphuru salni riwano kha khaio. Phiyaba mo it bwswk quality kaham wngna. Tabuk bai Swrangchari TV channel habanokni bwkhaktwi waini phunukha oroni koktwma. Sabki saath, sabki bikas kok riwi hapang supungna thango lukurokno. Obo hai khe da o sabki saath sabki bikas ni je kok samano twi twi kosorwi roholai. Sorkarno hamya hinlaio, hapangno hamya hinlaio, dusi berlaio, hapang hamya ya, hapang riwino tongo. O school o rwng phwrwngnairok hachal lamani watwi pamtwi wngkhe phai man glak, orono tongwi amchaini Tiprasa bwsa porinairokno oro Tiprasa majority phwrwngthun o nok tangjakmani quarter. Phiyaba o quarter low quality it bai samung khlaijak tongwi o tumung o it bwthai damage wngwi kwlaiwi oro borok tumung khoti wngkha bwndai samung nai ulo. मैं इसी state government को विनती करता हूँ, आप ये कितना मजबूत क्वालिटी है, आप जरा देखिए उसको। ये आपका ही दिया हुआ ईटा है। और वर्तमान इस राज्य के मुख्यमंत्री माननीय डॉक्टर मानिक साहा जी, मैं आपसे भी विनती हूँ, आप एक बार कम से कम इस काम को यहाँ पे जांच करवाए। ये मैं दावा के साथ कह सकता हूँ, यहाँ पे घोटाला हुआ है। अगर घोटाला नहीं होता तो यहाँ पे लो क्वालिटी ईटा नहीं आता। Mo lama kolokma oro borok kwbangma tongo, masa phano kok saglak. Kami amchaio tongnai Tiprasa rok. Tabuk nwng o samung khlainai rok yang digi naharnai norok nuhurano. O samung khlainai rokno swngdi, borok oro kok khulukya. Bahai khe borok contractor ni samung ma tongo. Contractor sai kwlangkha borokno, media jodi asle ekhane ektao kotha bolbe na, taile ekhane tomaderke kaje rakhbo na. Abo to ekdom 100% bo sao. Hai phano chwng kok khe swngnai hai si kok. Borok moji sato moji saya. Obo hai mankhaino ADC area o samung khlaijago. Yang kisa phaigala. Yang kisa phaigala mana. Nini kami oro da? Yani kami oro no. Nini mokol bai nwng mo it no kaham da nuk? Mo it to ekdom 2 number se kwlai, mo ekdom hamya. Norok ni kami oro hwnkhe hapang sorkar chini bagwi sebri tongo, nokni bagwi sebri tongo. Chini bwsa bwtwi no pori thun, o school o master phaimiya watwi pamtwi wngkha oro bathagwi thuwi pori nani hinwi nok tongjakmani. Obo hai it bai nok nwng bwkha da samano twiwi. Mo to ekdom hamya bwkha to sao, sapan tang hinwi bo chwng to mandi maya hapang no gosiya, gosiya no hwna ta bono. Nini bumung khe manai? Ani bumung Sunil Debbarma. Belai no kha koilaijak hai si kok o tongthokmani salo. Tini 15 August no jotono sai mano. Chwng yang twi twrwk twrwk khalbainai. Belai no lachima singsa. Kami amchai kupulung leader neta hinjaknai rok. O borni mokolo kwlaiya. O je samung cholimani tabuk bai Swrangchadi TV channel waini phunukha. Borokni mokolo kwlaiya. Bo battani bumung bo battani sokpaimo naigradi. KBI. KBI battani sokpaio. Bo hwnkhe kami amchaio samung khwlaijakmani mojbut quality it. Mojbut quality mo. Norok nugwi mankha na ruti chathai hai o, bon ruti chathai hai pokra pokri. Yang bisingo chwng tak borok bai thangwi borokni head mistri tongna, head mistri bai kok salainai. Borok to chwng bai kok saglak sai mano, tam hwnkhe borok oro o sawi kwlangjago. Abo jesa khe phano chwng sai mano. O nokni head mistri boro? Phaiya. Nokni head mistri phaiya. Bo sob somoi oro tongya. Nini mung khe manai? Trokon. Norok bo nukho na it hamya to na? Aw, nugo. Yang kisa nahardi ano sago bono no sakya. Nwng bo it hamya nukho na manai? Nukha. Hai phano norok to oro bo samung khlainai ba hajira bo ma khaijago to na? Ma khaijago. Bohokni khatiro samung ma tongo. O yang nahagalai kisa. O dakoto. Oi, it boknai. Ang sakao kasai phainai nwng yang naikhlai ya khe bang yang phaigradi. Oro o hajar hajar sorkari rang gotalangwi tongo, yang khe nahagradi nwng jehetu rajmistri. Nini mokol bai nwng nukha oro it hamya. Aswk wngo. Nugo. Borok oro o hajira khlaijago. Bohokni khatiro khlaijago. Tabuk bai waini phunukha. Netarokni mokolo khlai laiya. Acha nwng saboni through tei kam khai oro? Oroni IO engineer contractor sabo saidema? IO contractor engineer ni bumung maya. Sorkar no dusi rio lukurok. Sep riya, lama riya. ADC area ni bisingni lama 3 bosor kawi maya, bisik tam kawi maya, uthogwi thango. O mangpili bo chwng thumwi kol pailiya. Mo bo bisi tongla, mo to pura puri ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, at, noi. Noi rodra, tabuk je nukmani pura puri obo damage ya khe ba low quality it bai samung khlaijago hai kok. Sabki saath sabki bikas kok riwi sorkar supungo chaitogo. O sabki saath sabki bikas no twiyo kochori honai kokthaino, o kokthaino twiyo kochori honai hingke IO engineer contractor. Borok hai kisu songkhok borok ni bagwi no sorkar no lukurok yasi tisana sojok mano tini. Sabki saath sabki bikas borok. Mo bikas ni mangpili khapani rakhutai bukhuk song. Phiya ba o bikas ni mangpili no twi di kochori horoi tongo. Chwng bono twiwi aswk bai batha glak. Norok ano sai mano, Swrangchadi channel haba nokni koktwma thumnai. Contractor ni bumung bo tikhlainai, contractor bai phone bai phano kwrwngwi kok bwsani haisi. tabla kagwi.